Nyeri. Duh. Panas kieu nya euy. Hareudang. Ampun Gusti. Ah. Mending aing nongkrong we di hareup lah. Daripada kieu teuing mah. Geus lah. Alhamdulillah, gua dikasih ayam sama Wayono. Hadiah dari kampung. Tapi lu kenapa sih kagak mau makan? Hah? Minum kagak mau. Ini amanat, kudu dijaga. Gua disuruh jagain lu nih. Hah. Mana nih? Nah, Amat ini dia nih. Dia punya ayam banyak. Hah, gua ke Amat aja. Ah, udah beres dah. Udah siang gini, nggak dapet cewek yang lewat. Kali aja kalau ada yang lewat mah, nyangkanya kali ini rumah gua. Ada udah. Wah. Nah, ini nih cocok nih pekerjaan nih buat si Kere nih. Pas sama mukanya nih kalau begini mah. Waduh, oke juga nih. Gua kasih tahu nih sekarang kerjaan ini nih. Kayaknya dia ada di kebun kayaknya deh kalau jam segini deh. Ah, gua kesana aja ah. Ah, rapi dah, beres. Mat, Woi, tunggu. Hah? Apa, Jack? Aduh. Tolongin gua. Ngapa lu? Kemarin kan gua dikasih ayam sama uak gua. Lemes banget ayamnya, kayak mau mati kayak lu. Lah, lu ngomong sampai nyumpahin gua lu. Lah, ini kagak nyumpahin, ini beneran, Mat. Oh, ambil pisau, Gi. Ambil pisau. Iya, Lah terus? kita potong, kita goreng, kita makan berdua. Lalu gila, Mat. Itu ayam dari orang. Amanat, kudu dijaga, Mat. Emang ayam lu kenapa sih, Jack? Ya gua kagak tahu. Ayam lu makan nggak? Kagak. Minum? Dikit doang. Nah, kalau gitu deh, buruan deh. Lu ke masjid, lu umumin ayam lu tuh mau meninggal. Wah, bener lu, Mat. Gua sebor lu. Ini gua serius, Mat. Tanya gua serius. Ya udah gini, Jack. Gua ada solusinya nih. Itu berarti ayam lu lagi sakit tuh. Lagi sakit. Iya. Karena kemarin ayam gue juga sakit. Lah. Tapi nih, gua kasih obat nih, ya. Gua punya obat yang mujarab. Ayam gue sembuh tuh. Sembuh. Mm-mm, Lu ada obatnya dong? ada. Karena kemarin ayam gue juga sakit. Nah, terus? Nih, ada obatnya buat lu nih. Ya, gua ambil nih. Ya udah. Nah, nih Jack. Ini obatnya nih, mujarab banget nih. Ini sisa kemarin bekas ayam gue ini yang sakit. Ini sisanya nih. Iya. Caranya bagaimana? Nih, kan ada air putih, ya kan? Ya. Kita bikin penuhan nih, ya kan? Biar Buset. Mat. maksud gue biar dikitin gitu, biar masuk. Nah, terus Nah, ini lo masukin mari. gua aduk. Ya, jangan semuanya lah, setengahnya aja, celeng baru bisa kebanyakan. Oh gitu. Oh, ya kan? Sini diaduk dah. Tuh, Oh, ya. udah. Tuh, Ini gua minumin ke ayam. ya. Lu minumin dah, cepetan sono. Sebelum Ya mati udah. ayam lu. Makasih ya. Ya. Dapet nih. Hah, dapet gua obatnya. Gua makan dulu ah. Ah matinya. Aduh, kejebak gue nih. Ah. Eh. Hah. Pedes. Ah. Euleuh euleuh. Eta si kere. Nih, gua punya berita bagus nih. Ada lowongan kerja. Cocok buat lu, Jack. Kalau buat saya mah nggak cocok. Aduh. Sep. Gua pengen berak. Lu tunggu dulu ya sini ya. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh serta kasih sayang. Barulah 1 bulan diriku ditinggalkan. Aku sudah tak tahan dikecam kesunyian. Baru denger berita kayak gitu aja udah mules perutnya. Ah. Wah, Ayam biasanya kalau dinyanyiin tuh dagingnya enak, empuk. Makanya sambil nyanyi-nyanyi begini ayam jadi pada seger. Ada makanan. Pasti punya si kere ini mah. Lada euy. Aduh. Ini lada. Hei, culun. Tadi saya culun. Sini. Sini duduk. Apa Kang? Kenapa Kang? Temenin saya sini duduk. Temenin saya aja. Tah, makan tah. Enggak Kang, makasih. Saya sudah makan, lagian kan saya masih kenyang. Terus kayaknya sih pedes banget kayaknya itu Kang. Saya nggak boleh sama dokter saya. Iya. Enak lah. Sudah. Ini kentut apa berak gue ya? Aduh. Ah. Aduh. Aduh. Kang Asep, kenapa? Aduh, badan saya panas gini, Kon. Aduh. Aduh. Bang, bang. Wah. Oh, wow. Oh. Kang. Serius ini kenapa, Kang? Hai. Gelis pisan, ampun. Kang Asep, sadar. Cantik banget. Aduh. Gara-gara makan keripik nih kayaknya kepedesan ini gua. Aduh. Hah? Keripik air. Ya. Eh, Jack, Jack. Sini, sini, sini. Lupa, lupa. Apa sih? Tapi, nih, lu ingat ya. Ah. Ini obat jangan sampai keminum sama orang. Emang apa? Nanti orang yang minum akan timbul birahi. Waduh. Lah, terus gimana caranya? Nah, kalau emang udah keminum sama orang, Ah. lu buru-buru tuh orangnya lu guyur sama air yang banyak. Oh gitu? Ya, biar dia sadar. Oke. Ya, Ya. ingat tuh. Kasih ya. Ya. Ya, akhirnya diminum dah sama Asep. Aduh. Kang Asep kenapa? Kang Asep. Sadar, Kang. Sadar, Kang. Akang sadar. Akang sadar. Kang Asep sadar, istighfar. Bahaya nih. Celaka nih. Eling. Eling, Kang Asep. Kang Asep. Eling, Kang Asep. Kang Asep, Eling. Jangan. Kang Asep, Eling sadar, istighfar Akang. Kacau lu. Main minum-minum aja. Udah tahu nih obat ayam. Bagus aja gue inget lu. Jack, ngapa sih lu gua lihat dari sono marah-marah aja? Lah, ini nih, Mat. Obat ayam. Diminum sama si Asep. Lah, lu gimana sih? Emang lu kagak ngasih tahu? Gua tadi perut gua mulas. Gua bilang, "Sep, tungguin gua ke belakang dulu." Eh, dia minum. Eh. Udah pelukannya, jangan lama-lama. Terketagihan lu lagi pada. Nah, ini ada kurang kerjaan. Lu kenapa sih berdua main minum aja tuh air? Jelasin, Kang Asep. Iya, tadi tuh di sini ada keripik, saya makan. Saya nggak tahu kalau keripiknya itu pedas. Ada air di situ, saya minum. Nggak tahu sih juga kalau itu air obat mah. Makanya, Sep, lu jangan celamitan. Ada makanan, lu main makan aja, main minum aja lu. Bang. Apa? Dika, Bang. Itu.